subscribe khaiti YouTube channel borok naimungno tei bell icon press khaiti norok sajok khaba like and comment share khaiti gari phai tongkha doti mai khurdi office thana lari tongkha nono tini maichi chari hoyata naikena tam ko maichai thang miano shopping khlariana naikena nono morasa hai tamo wan sugi tong mai khurdi dati office thana nango mami de songga soya sala mami si soya kona botini nono nagyana oh senkiri tiringsa nono khalwan sugi tongo tamasu sala naithuka hnei bokrok sawi tongkha mama se songmalia tini anglus lengnai khe mama songmalia sorry do tewaisa sala marajukna tewaisa sala tung khe bukhana shatan ke tabung na hamuno tewaisa ningani bukhana punya hne sainai la dos sainai de musubu sanono tini nor khichari kachira payan tewaisa musubusa hini naila moyak de nukha thapra phungsa ririwano naiti ning tabung naiti nono ba ang buhang bulai jangir sukrai mahake nono ba tini ang jangir jotunin bo sukrai paina naiti musubu naiti Pesati kok citra sainela sinali nona tini nuk khadani fan tabuli nung khasi sidi ano kiri disika angje satui ati na khlaidi hai akhe nung basik lak nino paitong lak sama hake nono ba hake wakhu bisai panyai Shabbas buimang khana nongano thik tongo 5 minute nai singdi okupal oburi tini tamong khasu kirima sisa bini sehara nugui kirima si marong siu ba busak se sai tong siu busak ma yakrang ma bo oburi ba tamong doito sina beli doito maisha yawi no office ma thang chenai sorry sani ati akhe oburi bai bipot khunai yang nasidi naidi nukhada amna no busu khamjak ora nomna tapunu bi gyan kri totra rawoi thui thanganang tobuni ni hamjak man nagalak bye bye jano nini okok nau ya ani busak semoto ku tongsu bukung ro moto ba mani sigli ya thani kutul ya jakni buskang okopal tamu hini sama kelai khamo amti rukta sasidi akai kha walanya ne akai sukka ning hajurla no manai ani kepal cibir manang shu nini tamotong nini kuno kere kok na to ya kok saita khnare deana buku puccar ke buku te teacher phain mor shani te kuno kere achung nini nung thik saka ani bohok khali abni bagai ani bohok te ti sorok lainai nung thik saka nung haken se khasinai non hakke maichare tonani map khaisi de ano nung bai walai paile ya thangka ang office